Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dangat rabii ka manin asim mangpat, Arnold. Sa dino manan kinagapwam. Di ka nagdamag pa eh. Isa ka na anak iti ka nagtamabisina. Arnold, Agunay ka na! Mabisina kon. sige. Sumaruno ka nga rin iti kusina. Agawaam! Sumaruno ah. Inakpay bait agpalas. Aday ta, mangan kan. Agigop ka iti sabaw ti sinigang tanapudot pa. Naimas ah. Arnold, Ala, panawan nak pa dito eh. Arnold. Di ka nagsaupay. Panawan nak kunak. Jack kaya ti adda sumanao numang mga anak. Sige. Agsubli kan to. Inton nalpasa ko na nangan. Sakbay ang maturog ta, Arnold. Kaya't ka pa akasalita. Nakaturturo ka. Jack kaya ti sumanao. Arnold, aginggat ka ano nga agpatinggat ti madi nga aramid mo. Sumardeng ka man. Urayam kadipay ang maikursong ka iti pagbaludan. Sakbay nga agnakam ka. Apaya ka na yung nakastati bagbagam. Makauma. Gaputadyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Awan ti daga sa mapasama kanyak. Isu asumardeng kan. Di kan sumanao. Hoy, Adela. Si Kagayam day ta lumabas dito paraangan me. Papanam? Di tabalay damari, Vivian. Hoy, Adela. Apay adyak makitkita ti asawam. Ha? Ay sus! Isuksukat na kansamot. Ay kaasi kapay. Imbag kanyak tauray bartak di asawa ken manugal, tadinak isuksukat. Sige, Petra. Labsan kan dito'y paraangan nyo. Kanuan gayam. Agdalos ka dito'y paraangan nyo. Kaning ka agdigos. Talabaam ta daster mo. Tanakadkadlaw asaan analablabaan iti manungaal daw. Anya? Sige, inakon, Petra. Kunamla na sinong agsasaw. Naimbag kumamot no saan nga agbababae nila kay na. Di pa'y lakat isina nila kay na. Tapnogong gunana. Mari Adela, apay akas ta ti rupam. Kaslag parparikot kamat. Umay kakadiag patulong? Kaya't ko lang ti adda makasarsarita na, Mari Vivian. Maipapan ka di manan kanila kay mo? Sa anak ang makaturturog amang pampanunot kan kwa na. Adela? Si kalaang ti makaamo iti trabaho nila kay ko, Vivian. Ta si kalaang tinangibagaak. Wan, di ka agdanag. Taawan mo't nang ibagbagaak asabali. Kanayunak ang madandanagan kan kwa na. Ay, siyempre madanagan ka talaga. Taasawam lakit nga rod. Kayat ko akasarita, ngam di na kayat. Agungot la adagos. Di ka agsarday amang palagip kan kwa na, mare. Ano samlat ta apalagipan? Wan nga rod, Mari. Ala, inayon tayong idawdawat iti Diyos, asapay la kumata makapagpanunot ang naimbag nila kay mo. Kat agbalbaliwan. Mari, Inayon tayo dayta iti prayer meeting tayo inton rabii. Hoy, Vivian. Nakita ka naggapo dito'y balayo ni Adela Wan, apay? Kasla ngamin nariribok ti panunot na Siguro, mariribukan ka nila kay na. Ngamin, saanan nga agaw-awid? Anya? Kasano nga amom? Asaan nga agaw-awid ni Arnold? Diyak ngamin makitkita ni Arnold. Nalabit nga agbababae. Iso aday ta, agparikutan ni Adela. Di ka agsasaw, iti di mo pa'y nakita, Petra. Saan anasaya at tikasta? Ibagbagaklaang mo ti kapanunutak Wan, kapanunutam laday ta. Angam, siguradon tumanan, aday ta ti sarsarita am kadagiti padam amanarsarita. Usus, no agsasao ka?
Kunamlan saan ka, chismosa? Oh, taapay. Kaano pa'y anakita anak isarsarita kadagiti kakaaruba? Saan ka di asika ti kasta? Wana, tasika, santa ka, perpekto ka. Saan nga iti kasta, Petra? Katapno agbaliw ka, ingkamet makimisa. Tapno maadalan ka, iti nasaya at akababalin. Sus! Kunamlan na sino kang agsasao? Akaslawan apulos basol mo. Tunggal maysa, adda pagbiddutan na, Petra. Tawan lakit nga ro ti perpekto. Ngam at least, sa anak akaskan ka. Tasyak, sa anak amanar sarita itibiyag ti sabali. Ngam kit di, tibiyag mi asa nga pamilya ti in-into narak. Kit kita at ti pagsayaatan mi para iti masakbayan mi. Adakit di mo't masakbayan ti kaskada kayo ang mamirmiraot apadak. Adda at talaga, Petra. No awan man tinaranyag ang masakbayan mi dito'y lubong, ngam masiguradok nga adda naranyag ang masakbayan mi ijay langit. Anya? Katsika, Petra, adda ka din naranyag ang masakbayam dito'y rabaw ti daga? Ah, Adda ka din namnama abumaknang kayo? Idinto tamannugal, kan bartakmet nila kay mo. ha? Kan manar sarita laang ti ammom nga aramidan. Kunam mo lang no asino kang agsasao? Awan lang arudan naranyag ang masakbayam dito rabaw ti daga. Sakit awan mo't naranyag ang masakbayam ijay langit. Di ko kwamton ti umapapal, inton madanon ti aldaw. Anya ka di ti sasawam? Simple laang mat nga awatan, Petra. Uray na kurapay tayo laang, basta nasaya at kumati panagpuspuso tayo, ay kat, bendisyonan na tayo ti Diyos. Ah, Ala, ingkan, Petra, agawid kan ijay balayo, taing kakat agdalos ijay balayo. Kat bayat ti panagdalos mo, amirisam anaimbag dagiti imbaga. Ay, naimbag lang ang nakatarayak. Tinasaya at agturong ako iti hideout man ni Arnold. Amangan pa ikid di, nuimunan ijay. Naimbag lang ang nakataray ta. Di ta mo nga dugaan ti kakadwa da dyan lalaki. Hanggang sayang. Saan taan naala ti walit na? Sana bale, adunto pa'y di ta ti mabalinta holdapan. Sayang. Adda ko man nayon ti urnong ta. Adan tulat ta. Sa bagay kasano? Agawit taan? Sika ti makamuno agawid ka. Musyak, dito yak hideout na maturog. Sige nga rod. Agawid akpay. Agparbangon akto nga umay. Tangat rabi. Nga maawan pa'y laang ni Arnold. Diyos ko. Agpakpakasi ak. Saan mo ko mga itulok ang maisagmak di asawak? Yadayom ko maiti mabalin apakadisgrasyaan na. Kaya't ko ngagbalbaliw ti asawak, Diyos ko. Kat italag ko kan kati amin, Diyos ko. Naaldawan ka anak kareeng, Adela. Imbaglangan tasabado ita. Katawan serak dagiti anak mo ija pag-adalan. Diyak ngamin nakaturog adagos idirabi tatang. Kanayo nakasta. Kita manday tabagim. Kimurtong kan iti kapupuyat mo. Tatang, Apay, anya ti mapaspasamak kan ka. awan tatang. Sa anak lang amin ang makaturog adagos. Iso ang mapuyatan na. Ada ka di parikot mo. Apay adi mo ibaga. Awan tatang. Ay, si kaman langan ti makaamaw. Ay, gayam. Ada inyag ko naluum asaba. Kanatang. Imbagla pang ramanan yumat iti imulam ikan ni nanang mo. Agyaman nak tatang.
Impan kaw ni Diya kusina yaw. Agyaman akmanan, tatang. At iti kwarta, igatang mo iti kasapulan nyo kada kita anak ta. Di mo awatan? Saan? Diyan kun awatan ti kwarta nga itad mo. Uray kaskasano. At damat matgadak apara kada kami iti anak mo. Mano aribo da ito ay. Ngam di mo kit din awatan. Amok ang nagtaod day tayo iti dakas. Iso ajak awatan. Anya? Arnold, idyamon ti dakas at trabahom. Ado ti mabalin mo apagsarkan at trabaho. Uray basit ti sweldo. Tinapatagkat na dalos at trabaho. Sumardeng kan! No di mo kaya ti kwarta, saan laang? Kasto ti may parbeng kadagiti o kwarta. Arnold! Inakon! O pa'y kanas nga gawin dito. Ay! Arnold! Ang subli ka! Ang sarita tapay! Arnold! Nagmayat kat kuman no nagtaod iti nasayat apang gadan dagiti kwarta ni lakay mo, mare. Wan nga rod, mare. Kas kuma iti kunam nga impurwak na kwarta. Sanga 10,000 pesos. Gapo iti pungtot na kanyak ajak inawat. Impurwak nan iti ayan ti lamisaan sa rimwar. Kat, anong ti kwarta? Indulin ko latan, mare. Ala, idulin mo latta, mare. Tamabalin mo nga itulong iti talaga nga agkasapulan. Wan, mare. No, apay asaan akayat nila kay mo ti agtrabaho iti nadalos. Daytang nga rod ti kanayon ko nga ibagbagakan ko na. Ngam saan adumngag. Kanayon tayo latta nga idawdawat ti panagbalbaliw ko man nila kay mo, mare. Adda kami akatulungam amang idawdawat iti dayta. Agyaman ak, mare. Diyak kayat nga dadakas sa mapasamak iti asawa. Wen, mare. Uray da kami akakaduam iti simbahan. Di mi mat kayat nga dadakas ang mapasamak iti asawam. Iso nga ituloy tayo ti agkid daw iti kaasi ti Diyos. Asapay kuma, tasilawan na ti dalan ti asawam. Agyaman ak iti tulong niyo pa nagkarkararag, mare. Agyaman ak unay. Hold up da ito ay. Di ka guna iti dakas na di mo kaya ti matay. Nakatutok ti mo kok iti sigagam. No agikis ka, matay ka. Sige, irwar mo amin a kwarta. Alahas kanti cellphone mo. Oh, makitam. Kunak ngamin, nga ado ti kwarta day Diya a babae. Anong piso ay? Dakalagatan ti linawang ti wallet na. Nag-overtime siguro iti trabaho na, iso anarabyan. Idi pa lang nga nakitak day Diya a babae, Arnold. Nukas ta nga agis tambayak iti asideg ti dakkel apasdeg. Makitak, adumsaag iti kotse a nagpintas. Iso ako nak, abak nang day Diya a babae. Nabak nang? Apaya di agar kala ti pagluganan ng agawit. Apaya magmag na ure nasib ngatan? Ay, nalabait. Mapanagsad iti pagluganan na Nga ure mag na itinasipnget? nagturad nga raw de. Imbag takwarta, alahas, kan cellphone natin nalata. Puwera biyag na. Alabas kamet. Ah, Pwera biyag. Kwarta lang ti kasapulan ta. Saan na biyag ti padata tao? wan mat Ilakom dito alahas. Agraman ti cellphone kat pagbingayan ta. Ti kwarta. 10,000 amin. Pagbingayan ta madlaan. Uy, ayos. Ay man ganyan. Hinton bigat. Mapantag paliw iti ruwar ti simbahan ni sentro. Ijay taka din ag-hold up? Agpaliw ta iti mabalinta pagkwartaan. Sige, matumpal, Arnold. Sige. Dito ako nga agpaliw. Umadayo ka basit. Agpaliw ko iti dadya banda. Kanya-kanya ta iti biktimaan. Areglado, Arnold. Ikagumanta ti agbaligi. Sige, Ala, agkita tantulatan ni hideout. sige. Inakon iti day Diya a banda. Ado ti senior citizen na mabalin a biktimaan mi. Nalakalang nga itaray mi ti bagda.
Nang runa, tadi dakit nga rod makakanat. Arnold! Ni Adela! Makumbinsir nga ta ni Adela ti asawa na, makimisa. Agbalbaliw pa'y nga ta, ti asawa na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.